Changsate gitalgipa da·alni video-ni rimchaksoa ripengrang, da·alni gitalgipa video na·simangna dingtangmancha mingsongbate chadamberangna, na·simang ma·sienggen saobarangde mo. Unbaksana dingtangmancha jerangan ma·sigijagiparangna ripengrang. Meghalayani Home Guard, Civil Defense-ni agane bisongkode. Bisongni department-ba recruitment ka·na gita notification on·aha. Angoni na·simangna ia information-ko on·atenga, share ka·atenga. Na·simang jerangan interest ong·amo, namnika ong·ode, mikkang ja 1 tarikoni Home Guard, Civil Defense, bisong form on·enga. Gitalgipa recruitment. Uano SI donga, constable donga, cook, barber. Mikkang ja 1 tarikoni May ja 1 tarikona bisong on·enga jasa. Dake minade na·chingni Meghalaya gimik district-on on·gen, bisongni department ua Home Guard donggiparango na·simang. Jensalo form on·gen mo. Form on·ao na·simang name inquiry ka·bo. Mai mai daka document-rangko nanga, mai dakako submit ka·na nanga uarangko, aro tangka barita nanga uarangko. Tangka submit ka·o form-na 50-kosan sea. Indiba mai mai dakgiparangko na·simang uina sikenchim ong·ode, form on·a somoio na·simang inquiry ka·na man·gen. Official letter angao donga, na·simangna anga uko mesokatgen. Na·simang nibo. Ripengrang, ian ong·a bisongni notification advertisement Home Guard-ni. Mikkang ja 1 tarikoni May ja 1 tarikona on·enga application form. Dake mane gimik district-on man·gen bisongni application form-ko na·simang. Na·chingni Garo Hills bano bano bisongni department donga, uarango na·simang form-rangko man·gen. Andake mane dingtangmancha bisongni ian vacancy-ko mesokenga iano. Sub Inspector sakbri donga. Unbaksana constable-nide sak 284 donga. Unbaksana unreserved, Khasina, Garona, iarang na·simang an·tangtang na·simang nina man·gen. Ia general instruction mai mai daka iarangko na·simang poraina man·gen. Mai daka document-rangko nanga, mai daka certificate-rangko submit ka·na nanggen. Ia photo stamp size-rangko na·simang nibo. Unbaksana dingtangmancha iano qualification an·chingni Meghalaya State Police-mo apsan ia. Indiba maiba dingtangmancha ian physical efficiency test-rango, iarango na·simang iarangko nigrikbo aro name check ka·bo an·tangtang na·simang. Unbaksana ian maidake recruitment test mo, jeko ande uan nang·ni written test-ni, physical efficiency test, written test, interview iarang donga, iarangko na·simang nina man·gen an·tangtang. Sarangna kilometer 5, unbaksana me·chikrangna kilometer 3 mo. Jekonde ganta minute 24-o kilometer 5-ko na·a pass ka·na nanggen. Unbaksana me·chikrangde kilometer 3 minute 19 on·enga. Iarangko na·simang instruction-rangko poraina man·gen. Home Guard department-ko saobade ma·sia, saobade ma·sija mo. Home Guard-de police gita ong·ja, indiba apsan ia. State government-ni under-on, state government-ni bisongko jakkalaosa pangchakaia. Emergency-rango, banoba. Mongsongbate bisongni duty-de banoba office-rango, unbaksana dal·dalgipa manderangni office-rangni nokrango bisong guard donga, security. Aro police department-ni gimik TA DA iarang gimik apsan ia. Mamung dingtangja, tangka paisaba, scale pay-ba gimikan dingtangja. Bagipa bagipanode bisongan batangasa, batanga batanga. Aro tangka paisarangni gimin mamung jamela dongja mo bisongba. Nama. Saobarangde Home Guard ong·ani gimin kracha·a, unbaksana neglect ka·a gita daka, indiba dake ong·ja. Kamde kaman, skangrangode manderang namen komie am·a mo, indiba ia Home Guard-an nambatgipa ong·aia. Skatang duty bisongkode on·ja mo, biap ge·saon bisongkode name ka·na on·aia, sereng bereng dakja. Police department gitade. Video-de iarangsan. Na·simang nisongko sakantiko na·simangko mitela. Changsate na·simangko mol·molenga, ka·sabe na·simang namnikenchim ong·ode, ia video-ko ripengskarangnaba share ka·bo. Uichina, namnikgiparangde galchina. Nisongko sakantikon changsate na·simangko mitela.